Resserrez-vous encore, les deux lignes, serrez-vous, serrez-vous les uns les autres. Un, daou, tri. Korriganed a zo laouen, maint o chom en ur wezenn. Nag un doare souezhus da gemer perzh er c'han ar bobl evit skolidi Diwan Gwengamp ar bloaz-mañ. En em staliañ dirak ur c'hamera, kanañ gant ur maskl, un abadenn disheñvel-mat eus ar pezh a reont bep bloaz sañset. N'eo ket ar memes tra, n'on ket war ul leurenn gant kalz a dud. Ha cheñch a ra? Ya. Aon a ra un tamm pe aesoc'h eo? Aesoc'h. A-bouez eo klask er mare-mañ derc'hel d'ur vuhez ar reizhañ posubl dreist-holl evit ar vugale. E kavan a-bouez bezañ bet lakaet se war droad evite, evit meur a dra, evit diskwel e tac'h ar vuhez da vont, hag ivez evit diskwel dezhe penaos n'emaint ket o-unan o teskiñ brezhoneg er vro, penaos zo skolioù all hag a gemero perzh e kan ar bobl ivez. Boaz ez eus ur 700 bugel o kemer perzh er genstrivadeg e Bro-Dreger. Kaji 50 vloaz zo ez eus eus ar c'han ar bobl e Breizh, un digarez eo d'an dud tost da sevenadur ar vro en em gavout holl asambles. Met ar bloaz-mañ gant ar C'hovid-19 eo da wazasaat. Divizet ez eus bet gant ti ar vro Treger-Goueloù, enfrediñ ur c'hameraman, da vont da skol da skol da filmañ ar c'hlasoù. An hini a gemero ac'hanon evit ul lonker boeson, me a stouvo e c'henoù gant ma loason. E skolaj lise Intron-Varia Gwengamp o deus tredeidi an hentenn divyezhek divizet kinnig ur varzhoneg gant Maria Prat. Pell zo n'o doa ket lod kemeret perzh er c'han ar bobl. Me oa bet ur wech, met ne oaran ket enfin, penaos oa. Pell zo, quoi. Ya, pell zo. Ba, me ivez RCP hag n'em eus ket soñj ivez. Diaes-kaer evit ar skolajidi digas anezhe d'ar Sul goude merenn war al leurenn de gomer perzh e Kan ar Bobl. Neuze a-wech-mañ e vije filmet 'barzh ar c'hlasoù e kalz aezetoc'h. Benn ar c'hentañ a viz Ebrel e vo lakaet an holl videoioù enlinenn. Ur juri a zispartio ar c'hlasoù ha c'hwi ivez a c'hello votiñ evit ho kanaouenn muiañ-karet. Impeccable, c'est dans la boîte.